Jak nyoe ka lheueh deungoe bak syedara geutanyoe, Faisal Uluka. Nan teupeu Uluka. Kon luka. Ulée karéng. Faisal Ulée Karéng. Ulée karéng nyang tapeungon jeuet kupi ron keunan nyang keuji. Amban. Jadi, bèk baci droeneuh urosan meulagu. Meulhèe boh mantong. Jeuet lôn peugah, insya Allah. Nyoe na geubri idhin lé Allah, nyoe na umu, lôn langkah. Ka putôh ceurita nyan. Tanyong teuk masalah honor. Hai ka nyan lom meuténg, ya lé. Dia mang padub, putra, nyan ka beungèh ku. Putra padub, hai beungkoh. Oh, bèk na, ilôn kon kuat mita péng keunoe ureueng. Kon kuat mita péng bak dakwah nyoe, nyoe kuat mita ileumèe. Ilôn kutulông. Kukeureuja bak Nabi, janji gaji bak Allah, kupeugah. Ilôn kon mita péng keunoe. Hana peureulèe na pike keu péng keu lôn. Oh, neujok, lôn cok. Oh, meugah na neujok, hana peue-peue lôn preh. Man keupeue keunoe. Kon nyan. Ilôn kupeugah hana payah péng makeucik. Hana payah amplop-amplop. Amplop cok keudroe, péng cok keu lôn, kupeugah ilôn meunan kan. Jadi ka keunoe keudeh, keunoe keudeh, ka putôh, ka jeuet lah. Jadi bak malam uroe nyoe ka keuh hadir lom bak malam uroe nyoe. Seumoga ureueng droeneuh mandum, cuman bacut lôn peugah. Sigohlom dakwah Teungku Zakaria teuk beurakhir atau abéh, nyan meunyoe jeuet, bèk lé neuwoe. Nyan ban, bèk lé neuwoe. Sabab meunoe, bèk neujak keunoe khusos neujak eu lôn. Ilôn nyoe hana teutuju. Lôn hana that peureulèe inoe. Nyang peureulèe teungku nyang bri ileumèe keu droeneuh. Ilôn bagian donya, gobnyan bagian akhirat. Meunyoe donya pulang keu lôn, akhirat teuk pulang keu Teungku Zakaria. Nyan bèk dua na neuh. Abéh dakwah teuk, tapoto beusama. Sigoe poto 50 ribèe. Hana peureulèe, oh, bèk. Hana peureulèe, kan na hai dah pre rot teupot. Jameun, hai jameun, thôn 70-an. Lôn lahé 1964. Padub ka umu? Karab 60. Jameun meunyoe poto, istilah péng geutanyoe, sigoe poto, siôn poto, 50 ribèe, istilah péng tanyoe jinoe. Uroe Hamèh nyoe poto, Hamèh ukeue lheueh. Jak intat u rumoh. Nyan ban jinoe cukôp mudah, peuban tadong tret lé. Tret lé, tret lé. Oh, nyan ureueng poto jameun ngon ureueng poto nyoe beda. Jauh, jauh sekali berbeda. Ureueng awai poto, geudong mantong hana deuh igoe. Geugampét abéh that. Hana teupeu peue ompong, peue kon, hana teupeu. Abéh-abéh that geugampét nyan ureueng jameun poto. Ureueng jinoe poto, laén lom. Geulin lidah. Pih lucu ureueng jinoe poto. Geulin lidah, macam akting. Kadang-kadang bak kuburan poto. Watèe uroe raya keunan, uroe nyang keudua jak bak kuburan, jak saboh kuburan, ka hinan bak saboh jrat, keunak lé. Keunak lé. Maka jih beda that jameun ngon jinoe. Dumpeue beda mak. Cara ureueng inong didik aneuk jameun ngon cara ureueng inong didik aneuk jinoe beda cit. Lôn uroe jéh watèe beuet-beuet, u éh ileuen, ileuen rumoh. Geujak mak, "Hai, bèk éh ileuen rumoh. Maté mak keuh." Maté mak, bagah-bagah kubeudôh. Padahai maté mak bak teumeurah. Maté bak rah bajèe. Oh, nyan rumoh jameun, rumoh manyang, rumoh meurinyueng. Duek yue rinyueng. Ha, geupeugah, "Hai, bèk duek rinyueng. Meurapuk." Ha, kan? Padahai ka teuka deuh rapuk nyan. Jameun carông ureueng jameun seumeungon bak peungon miet. Meunan cit lagèe geumadè, gadè ija. Gadè ija ureueng jameun geuikat ija lhèe krèk, geuikat taloe. Sikrèk, dua krèk, lhèe krèk. Nyang dikeue gadè sipri. Nyan ija keue, taloe keue. Taloe teungoh-teungoh, gadè teuk atau beuet-beuet. Lagèe seumantong, hai luweue beuet na. Nyan luweue lagèe kacamata. Nyan teungoh-teungoh gadè mandum. Jadi, blah sikrèk di taloe, geulat gadè siluweue. Jadi, padub bahan dalam di teungoh-teungoh. Meunyoe jinoe, bak pageue meulasah jadi. Bak pageue meulasak i dua kolor, ka dubé bena raya. Nan kolor hing. Ilu jameun. Ka meu'èk lalat ka ruhu-ruhu lom. Keujeuet that bak pageue. Ka cukôp jiôh beda. Ureueng jameun hana tubé, hana tu'oh ukuran. Hana tu'oh ukuran. Nyoe jinoe, deuh-deuh laju. Nyan dak i rumoh bak pageue mak bèk na adé-adé dah buet-buet. Neupatéh balong. Meukarat kamoe lam agam. Watèe lewat mata meukram barang. Neuadé bak mon keudéh. Neupeugöt saboh bak mon taloe, nyang buet-buet bak mon. Nyang rayeuk-rayeuk jeuet bak pageue, neubaleh bak pageue droeneuh. Nyan ban. Jadi, nyan keuban cara ureueng jameun. Ha, ka lheueh nyan ilèe. Nyang peurtama. Nyang keudua, nan lôn khanduri. Hah? Boleh jeuet dek ureueng gampông kaya dah. Nan lôn beutôi nyang peugah. Ilôn lhèe boh nan. Bèk pike saboh, lhèe boh. Nyang peurtama nan lôn Husin. Nyoe ka mayang bibit. Nyang keudua Sulaiman. Nyang keulhèe barô nan mita péng, apalahu. Ilôn nan reubuet-buet geuboh nan Husin. Jadi kuklik sabe-sabe, mulai beungoh kuklik seupôt kupiôh. Lhok tanoh simeter, asai kuteumé klik. Di mak lôn, ka sakét jih bak geupike keu lôn. Geupoh, bak geumeunamah klik. Na peureunah geupasoe lompang geulayu. Geupeudeh apui, keunan geujameun geupeugah, untuk poh nyan, geupasoe lompang, geupeudeh apui geulayu teuk. Meutamah geulayu, bak raya kuklik. Hai geupike lé jak bak teungku. Ha, ni ujong buet bak teungku cit. Tajak beurangkat ho jeuet. Akhé buet payah peukeue bak teungku. Trok bak teungku, "Assalamualaikum," teungku, "Waalaikumsalam." "Pakon?" "Nyoe, si Husin aneuk lôn jiklik, tapi hana piôh-piôh. Simalam malam beungoh iteumé klik lhok tanoh teungku, kiban cara nyoe teungku. Neubi ubat bak droeneuh piôh." Geukheun teungku kheun di mak lôn kan. Geutanyong teungku. Geu-eu teungku ateueh droe. Geu-eu, keu kayée. Hai ka ubeut-ubeut ka teudeupeu ka ubé-bina kan. Geu-eu, kungé lé laén. Peue keuneuk kab kayée teungku nyoe. Jadi geupeugah geuh nyan, dia untuk tonan. Mama Husin. Oh, jih hana sakét, jih sehat, jih sadari. Makanan numpuk beutôi teungku, itaré beujoe bu. Nyan nan salah geupeugah. Kreueh that nan, geuhon nan ngon jih. Jih ubeut, ka ubeut kan. Nan rayeuk. Jadi kiban jaroe balek nan. Ya, meunyoe nan mi batat-batat, neubalek nan. Beudôh lôn geumé ateueh meuseujid. Peugah uroe Jumaat, neujak meuseujid, sigohlom seumayang meuseujid, seumayang Jumaat. Neumé beulukat saboh pingan, neumé pisang saboh isi. Idéh teuk tabalek nan. Mak, mak Jumaat saboh isi pisang tamé iték, dum ureueng. Hai geupike lé mak blong, saboh mu ju mé. Beulukat saboh tapeusi. Enggak. Trok keudéh balek nan. Geumat bak ulèe. Geucok beulukat geubuliet-buliet. Geurajah, geupeuab. Ikei mageu, biôh ma, rawa kulakée lom. Nyoe uroe nyoe, kah Mama Husin, ka lôn balek nan Sulaiman. Teungeut meupéh-péh mak. Trok woe rumoh dari meuseujid nyan teungeut laju, 3 minggu hana kubeudôh. Teungeut hana kuthèe droe, hana kuklik sampoe inoe han. Sampoe inoe han hana kuklik lé. Nyang na kuklik baroesa sigoe teuk. Watèe almarhum wak inong nyan kèe ka teuklik, ka teuklik lam ôh kan. Ka teuklik hana mangat, ka hana sayang lé kan. Ka kuklik laju. Nyan keuh nyan dak kuklik terus lé. Lheueh kuklik roh beuet roh jéh lheueh balek nan Sulaiman, baroesa kuklik watèe meuninggai wak inong. Lheueh na lé wak inong, na saboh inong. Hah? Ya ubeut mantong. Jadi ka keuh, hana meudaleh teuk dipike nyan. Ka geubalek nan Kaim. Maka jih mak, meunyoe na aneuk nyang han dipike lé batat, atawa jiklik sabé neubalek nan. Puléh. Adak ureueng agam jih, adak lakoe-lakoe jih balek nan. Meuseulakoe droeneuh kuat that meucewek. Galak that keu inong gob. Neubalek ju nan. Neuboh nan beuhi nan Nabi bacut. Si Ibrahim. Watèe ka geupeubuet lom kan, neukheun, nan lagèe nan Nabi, geutanyoe buet lagèe PKI. Ya, geuh. Na ureueng agam jih cit balek nan ureueng inong peurumoh nyoe. Meunyoe batat, nyoe gadôh jak-jak. Nyoe balek ju nan lagèe nan, bèk lagèe nan Nabi, sabab Nabi hana ureueng inong. Lagèe nan aneuk Nabi. Ya, ban. Jadi, nyoe beutôi lôn peugah. Meunyoe aneuk batat, kadang-kadang geuhon nan mak. Rayeuk nan ngon jih. Jadi, han ék teurimong jih, han sanggob klik tabi. Ilong lé geuboh Sulaiman. Oh. Aku teuh peugah, bu ngon keumasen tabi. Nyang ban tingeut ngon péh-péh hana peuduek-peuduek. Nyang ban tingeut. Jadi, geutanyoe bék rayeuk nan ngon ureueng. Bék rayeuk ôk. Na cit ureueng rayeuk ôk kan. Na cit rayeuk nan bahaya. Jadi, lôn tuan hormati kepada mak-mak nyoe teurisima that, kepada droen banmandum nyang ka hadir malam uroe nyoe, saleuem mulia dari lôn tuan, kan usah payah neujak keunoe malam uroe nyoe, neujak deungoe dakwah Islamiyah dalam rangka tapeurayeuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga penghormatan lôn tuan, dari bunoe kalon hana geuhoreumat meusigoe pih, dari pak keuchik, beu MC segala macam, hana pernah geukheun saleuem atau penghormatan kepada Po Son. Na pernah ya horeumat hana mé Son? Ham tinggai pih keudroe. Watèe reuloh miet baru tinggai keudroe kan? Saleuem keu Po Son, gèt Son droe. Lôn bèrèh, adak tapeugah haba hana hék teuh. Gèt Son droe malam nyoe. Jadi, teunak mé-mé Son laén, lagèe nyoe setelan. Bèk neuubah-ubah lé. Nyan bèk le that wak cukèh, cukèh nyoe, cukèh jeuet neupèh bak jaroe. Jadi, ka lheueh lôn horeumat mandum, dan na lôn ka lôn teupeue, nyang biasa jih lôn malam nyoe tugaih jak meulagu meupadub boh. Cuma sigohlom lôn meulagu, permintaan daripada pak keuchik, geuyue dong jak geuyue peugah haba padub krek. Karena geutanyoe udép lam gampông nyoe harus bersatu, harus saling percaya mempercaya. Karena jameun nyoe mak jameun ka canggih. Abéh canggih ka. Aneuk kiban ka canggih. Idéh bak lôn mak, daerah lôn, na sidroe ureueng agam, na aneuk geuh nyang meurantau Jakarta. Meunan iwoe di Jakarta, imeukawen ngon awak Jawa. Meunan na aneuk, iwoe keunoe u Aceh, meurumpok ngon nèk. Ya aneuk keu ka jeuet basa Aceh, karena idéh lahé mak ikon mak kon ureueng tanyoe. Meunan iwoe ka geusambot inèk, "Eh, cucuku." Cucuku nampak ya. Enggak. Jadi, ka geuwoe rumoh. Jadi, musoh dipae. Eh, eh. Eh, eh, ikheun aneuk. "Nek, nek, suara apa itu, Nek?" "Ah, nggak apa-apa itu, suara Ismail." Ismail. Pae Ismail, nyang ban canggih ka. Geujak aneuk geuh putan peugah mak, "Yai, tanyong nyoe putra tu peue pae." "Hai mak, pae kon Ismail mak hai. Pae tokek." Peue ka peugah beka Ismail ka tokek. Geumeudawa lom. Tokek makin nyoe bahasa beuleuja teuh. Beuna bacut sapeue. Pokok jih bahasa Inggréh beujeuet, bahasa Cina beujeuet, bahasa Jepang beujeuet, bahasa Aceh sigoe awak droe teuh. Nyan bak nyan, ieu teuk cicak. Ieu cicak, itanyong bak mak bak nèk. "Nek, itu apa itu yang kecil itu, Nek?" "Oh, nah, mana?" "Oh, itu cici." Cici. Cicak, cici. Iji cicak tetap cicak aji. Maka jih tanyoe bèk kolot. Bahasa Inggréh beujeuet teuh. Ilôn mak lhèe boh bahasa lôn akui. Bahasa Inggréh lôn jeuet. Bahasa Jepang jeuet, karena lôn sering lam rantau keudéh. Bahasa Inggréh mangat jih, rab sama ngon bahasa Aceh. Meuseu bahasa Inggréh, meuseu ikheun buku bahasa Inggréh. Book. Ya kan? Keuneuk tuléh book. Meunyoe buku, book. Meunyoe buku saboh, one book. Meunyoe buku dua boh, two book. Buku lhèe boh, three book. Meunyoe buku rhot, geudeubuk. Mangat jih. Bahasa Inggréh hana hék tanyoe. Kan mangat that bahasa Inggréh. Meuseu taneuk kheun, tuleueng gasien. Peue bahasa Inggréh? Two. Two, bahasa Inggréh. Tuleueng gasien bahasa Aceh. Meuseu taneuk kheun parék, parék. Bahasa Inggréh, goat. Meuseu ureueng geuwét-wét. Bahasa Inggréh, wot-wot. Meuseu keuneuk kheun irigasi, bahasa Inggréh irrigation. Meunyoe keuneuk kheun terasi, bahasa Inggréh ration. Gampang jih bahasa Inggréh. Meunyoe bahasa Jepang, Meuseu bansa Jepang ureuëng sampôh broh. Ureuëng sampôh broh. Meunyoe bansa Jepang ureuëng sampôh broh, sapurata. Sampôh beugleh. Nyang bansa Jepang. Meunyoe ureuëng raya pruet, ureuëng inong hamil. Ureuëng inong hamil, meunyoe bansa Jepang, kusangka kura-kura. Hai keuhi baneng. Han patéh gaki neucrueb, meunyoe gaki, meunyoe ulée keuhi. Nyoe keuhi, hi kan? Hi baneng, makanya kusangka kura-kura. Kupike baneng meunan bansa Aceh. Meuseu ureuëng tuha hana lé gigoe. Meunyoe bansa Jepang, gusi tok. Hana lé igoe peucit dikeue babah tok. Gusi tok. Ya, ban. Nyan bahasa Jepang. Jadi tanyoe beujeuet bacut-bacut sapeue. Nyang aneh lom, mak. Kejadian nyang paling aneh lom, watée lôn tinggai di Jakarta. Lôn Jakarta sabe, Bu. Watée lôn tinggai Jakarta, na Cina sidroe. Imeukawen ngon ureuëng Aceh. Ka itamong Islam. Nyang tamong Islam lôn. Lam tamong jih Islam. Kan? Hai, dah pucap aja kan. Asyhadu an la ilaha illallah, pucap je meunan. Kali tamong Islam, mungkin ureuëng Aceh. Na aneuk. Meunan na aneuk, iwoe u Aceh. U Lhokseumawe. Tinggai ngon mak tuan Lhokseumawe nan. Jadi bak saboh uroe mak sakét jih. Sakét jih, sijuek seuuem, segala macam, payah sakét. Ulée nyan jih keuneuk-keuneuk abéh umu. Watée keuneuk abéh umu, ihôi Pak Keuchik. Yue jak Pak Keuchik u rumoh, ya amanah. Geujak Pak Keuchik, "Peue na, ada apa?" Ya amanah teuk, nyoe bahasa Aceh meunoe yue peugah aju. Meunoe Pak Keuchik. Nyoe lôn tuan sang hana lé harapan. Karab meuninggai ku. Jadi meunyoe lôn teuk maté, lôn bék neutanom dalam kuburan ureuëng Aceh. Teukeujot Pak Keuchik, "Pakon?" "Bék cit Pak Keuchik. Ho cit lôn tanom? Lôn neutanom dalam kuburan droeneuh sabe-sabe Cina idéh. Bék tanom saban kuburan ureuëng Aceh." "Pakon?" "Hanjeuet, kareuna droe ka tamong Islam, payah tanom dalam Islam." "Bék," peugah Cina nyan. "Lôn han sanggob. Ilôn meunyoe tanom lôn dalam kuburan ureuëng Aceh, sapat-sapat ureuëng Aceh bék. Ilôn sapat-sapat ngon droe Cina idéh." "Pakon, Pak Keuchik?" "Meunoe Pak Keuchik. Kutakot teuk idéh tanyong bahasa Aceh kèe lôn jaweueb." Oh, hana lé peugah haba idéh. Ipike Cina nyan idéh lagée inoe. Peugah-peugah haba lom pat tinggai kah. Ka bak gampông ku. Ipike nyoe ka maté na peugah haba lom jih. Hana lé peugah haba, wahai Pak Keuchik. Hana peugah haba lé. Beuh Cina, beuh segala macam ateueh nama ka tatanom, hana lé peugah-peugah haba. Barô jeuet. Nyan ban. Bangai ureuëng hana teuntée. Enggak? Hana teuntée bangai ureuëng. Jadi, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, karena malam nyoe acara dakwah. Itanyoe tameulagu ateueh. Itanyoe laén teumpat, laén cara tameulagu. Laén teumpat, laén cara tapeugah haba. Karena berbeda-beda. Lagée contoh lôn peugah, komentar. Nyoe bék jiôh lôn peugah, komentar mantong. Komentar dakwah, komentar filem, komentar sandiwara. Beda-beda. Meuseu komentar sandiwara, ya, di malam besok itu ada bék tapi ketinggalan. Sandiwara Sinan Jeumpa akan kamoe buat saboh cerita yang berjudul Kembalilah Perawan Nenekku. Nyang meunyoe sandiwara. Kan beda kan? Meuseu komentar filem, beda lom. Ya, dan tibalah perebutan kesempatan kedua dia. Satu filem yang terlihat penuh dengan dia. Ya. Sang-sang cukup hia filem. Mantajak ka dono. Maka jih beda, beda tempat, beda berbicara. Meunan komentar dakwah beda lom. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, kunjungilah beramai-ramai untuk malam di Meuseujid Kandang atau di Meulasah Kandang, na kamoe peugét saboh acara dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leumbut tadeungoe, hana gabuek. Nyang man jih beda-beda. Lagée bak terminal, galak bak terminal. Jameun. Jinoe hana lé. Jameun bak terminal cukup galak lé. Meuseu sok tacok tiket moto Kurnia dan jak Medan. Kan? Watée moto ka ineuk beurangkat, ipeugah pengumuman. Berita panggilan ditujukan kepada penumpang Kurnia BL 2528, harap segera kembali ke bus, bus mau berangkat menuju Kota Medan. Kok mantap. Nyan tahôi ureuëng beda lom. Berita panggilan ditujukan kepada Bang Ahmad, segera ke pentas. Beda-beda juga. Beda-beda. Jadi, laén buet, laén cara tapeugah. Laén acara, laén cara tapeugah. Hana sama. Meunan cit lagu. Lagu bak dakwah, hanjeuet lagu sembarangan. Geutampai Teungku Zakaria deuh. Lagu bak dakwah hanjeuet lagu buang galak tanyoe. Kon lagée bak konser. Meunyoe konser jeuet takheun lagu bebas. Takheun lagée nyoe, "Janganlah tenggelam kalau kau memandang tubuhku." Jeuet. Hinoe hanjeuet. Hinoe hanjeuet. Mah, hanjeuet hinoe. Ya, hinoe hanjeuet. Hinoe lagu nyang toe ngon Islam bacut. Ada hana peunoh. MBO mantong. Jadi, ka jeuet lôn peugah haba watée inoe? Hah? Gohlom. Lagu teutap na. Lagu teutap na. Oke, jinoe tapeugah haba kaseb inoe. Bék lé tapeugah haba le-le that, kareuna eunteuk nyang peugah haba na droe Teungku Zakaria. Jinoe lôn tuan kheun lagu mulai boh. Lagu nyang phon ilée untuk beurkah, lôn tuan kheun lagu Rahasia Maté. Hana treb watée, hana treb tempo. Nyoe tu ka baroe. Geutanyoe tawoe u alam baka. Kadang cit malam, kadang cit uroe. Lé Tuhan sidroe rahasia. Kadang cit malam, kadang cit uroe, lé Tuhan sidroe neurahasia. Dari seubab nyan tanyoe hai adoe, keu uroe dudoe beukai tamita. Peubuet seumbahyang malam ngon uroe, bék gadoh laloe setan peudaya. Peubuet seumbahyang malam ngon uroe, bék gadoh laloe setan peudaya. Óh teupet mata meukrôh sureukum, nyawöng bisaleuem malaikat ba di ateueh tika tuboh seulinteung, ramé dum ureuëng jak Tuhan si Inong nyang tari intan berlian, ban bandum nyan ka gob po. Inong nyang tari intan berlian, Ramé peugah nyoe tudeh maté. Tudeh maté koh jaroe. Meunyoe na ureueng inong seuhidup seumati, koh jaroe lôn. Meuseu maté tanyoe jih teuh maté. Beutiga ju hana. 30 uroe ka na ju laén. Halo, bang. Apa kabar? Ka teungoh-teungoh malam, kirim pulsa dong. Habéh. Maka jih hana peue hebat, hana peue tak bangga-bangga droe teuh udeb lam donya nyoe. Sementara mandum maté, hana peue yo dikeu maté, maté mandum. Adak yo dikeu maté. Man pajan hana teujan. Akan maté. Oke, nyoe lagu-lagu saboh teuk. Lagu keu Pak Keuchik saboh, sayang Pak Keuchik. Di Pak Keuchik droeneuh memang cukup hék, beurayeuk saba, dak pih le ureuëng ejek. Dak digaji sibuleuen dua keutek, óh neumubloe hat paih keupék. Saba-saba Pak Keuchik, adak diejek, óh jicarot oleh rakyat bék meukeutek. Soe nyang meuheuet duek keuchik, beuék theun ejek, óh jicarot oleh rakyat bék meublek-blek. Lôn deungoe-deungoe angén jineuk cok proyek, di Pak Keuchik ka jineuk bi Honda bebek. Meunyoe jijok cok laju bék neukheun bék, nyang bék neutueng geutangen reughek. Jijok TV neupiléh nyang lagak merek, eunteuk malam jitan nonton jaka gledek. Dak dicarot oleh rakyat bék meukeutek, asai mantong korupsi nyang bék. Ya, Pak Keuchik. Laén neupeubuet iban gapu nyang bék neukorupsi, neucok jeuet. Hai meunoe ceurita jih. Hai jinoe nyoe seulaku Pak Keuchik. Kon mangat duek keuchik. Bukon mangat duek keuchik. Meusti jok péng di gubernur untuk desa 1 M. Ho Pak Keuchik, deungoe Pak Keuchik. Ijok péng untuk desa di gubernur 1 M. Nyan Pak Keuchik, ya cok keudeh Pak Keuchik. Kon droeneuh. Neupuwoe lé meulasah péng nyan Pak Keuchik. Neuhôi ureuëng gampông, neupeugét peungumuman. Untuk malam na kamoe adakan rapat. Masalah péng, nyan hana teumé sôk balée, hana teumé sôk bajée geujak. Kon meunyoe masalah troyong, han geujak. Masalah péng, ka troh mandum. Neukheun, neupeugah aju, neupeugah aju. Nyoe na ijok péng gubernur 1 M. Meulasah. Jadi, kiban nyoe péng nyoe, peue tapeugét? Padub kucok ilôn. Meunan ju Pak Keuchik. Kon mangat duek keuchik, lakée aju padub kucok ilôn. Eungkoh jak. Cok ju droeneuh Pak Keuchik 300 juta. Ikhlas. Beutôi ka bukan? Beutôi. Nyang leubeh, peue tabagi, peue tapeugét pop, peue tapeugét jalan, teuseurah. Nyan teuseurah bak masyarakat. Jadi, Pak Keuchik meunyoe ijok 1 M, 1 M nyoe neupeugah. Ya, bela bungo-bungo. Na kon mangat duek keuchik, di gampông lôn na sidroe ureuëng galak that keuchik. Seb galak keuchik. Teungeut-teungeut hana galak keuchik. Bak malam nyan teupiléh teuk calon keuchik lhée droe. Gobnyan na padub droe teuk. Jadi sigohlom watée, sigohlom meumiléh, keu na yue peugah haba Pak Keuchik. Misi dan visi. Di apa nyan kan? Nyang galak that keuchik, gobnyan peugah peue, bah lôn peugah haba phon. Gata peugah haba bak mi. Ka geudong aju. Pakai jakrong. Jakrong pakai, ileue lé na pakai hom. Geudong aju geupeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Krak lé geupék jakrong. Insya Allah, meunyoe lôn kali nyoe teupiléh menjadi keuchik, meulasah nyoe akan lôn lheueh. Kali nyoe teupiléh menjadi keuchik, meulasah nyoe akan lôn lheueh. Meulasah keuneuk lheueh. Hai, sangkiah lé. Enggak, meulasah nyoe akan lôn lheueh. Oh, kon, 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 kon. Akan lôn peubarô. Keu lagée nyan kan, akan lôn peubarô dan masyarakat teunang mantong meunyoe lôn keuchik. droen pasti aman. Geupeuék lé jagrong. Grogi, grogi nyang teupeugah bak Pak Min. Jadi banmandum, meunyoe droeneuh ka ikhlas, malam nyoe neutulông piléh lôn, meunyoe droeneuh peugah seunang. Ceurak lé geubé jagrong. Ka habéh jagrong éh noe ka geubé. Jadi duri meulasah khém tu padum. Lucu geupike lucu nyang peuhaba, padahai kan ka geuh takôi. Hai ka habéh jagrong geubé, idu kolor tinggai. Kolor tinggai. Nyamban. Kon mayang-mayang peugah haba inoe mak, ayah, abang, meunyoe hana biasa, hana pumat ata nyoe. Han patéh ék keunoe mat. Ié-ié nipo. Peungaroh nyoe, peungaroh. Contoh kupeugah peungaroh. Lagée tanyoe taneujak bak gubunur. Nyoe singoh kuneujak bak gubunur. Lhée tajak. Peue tapeugah trok keudeh? Peugah program. Nyoe meunoe teuk tapeugah kan. Nyoe talakée bantuan teuk tapeugah, nyoe tapeugah jih. Ka abéh taprogram mandum, nyang ka neupeugah singoh tam tajak. Trok keudeh meunan meurumpok gubunur gadôh mandum. Han watée jijak. Nyang taprogram hana, nyang taprogram hana, nyang taprogram hana teuingat dilée puléh. Meunan-meunan bèk program. Jak aju. Su beuténg beurayeuk trok keudeh. Meureumpok ngon Mualem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na beukat?" "Hana sapeue pih, péng, Pak." Meunan laju, ka abéh. Proyek hana peureulée tanyoe. Rumoh dua pha hana peureulée, keupeue dua pha, jih dah nyang peuet peureulée, nyang peuet pha dah. Kamoe peureulée nyang peuet pha, meupeuet boh, hai leumo. Hah? Meunan ju peugah bang awak rayeuk. Meunyoe meu-MM, mandum keudeh. "Assalamualaikum." "Peue na beukat?" "Hana, Pak." Hanya lanang meusiribèe dah meurumpok péng. Beukreueh laju. Asai bèk tapoh awaknyan. Nyang peunteng beusopan. Pada jak, "Assalamualaikum, Mualem." "Waalaikumsalam. Peue na beukat?" "Meunoe, Mualem, nyoe kamoe nyoe ilôn tuan. Hana peue sapeue gampông bèk, peugah meukeurukok droe, peugah glah. Aneuk miet ka deungoe ipat. Neumatu péng bacut." Hana geuteupeue peugah lé, meugancéng lidah, geumeukrang meujok. Ikèe meunyoe han geubi neukoh jaroe. Meunyoe meu-MM, hana. Hana, meu-MM, meu-MM, hana peue pih. Bak peugah inoe bak jak ka lé, pakat meunoe pakat meudeh. Trok keudeh gadôh mandum. Gadôh mandum. Maka jih nyoe mental. Peureulée mental. Carông hana peureulée. Meunyoe na mental, carông keudroe. Lagée taék keunoe, na mental. Hanjeuet, mandum hanjeuet. Tapi na mental jeuet keudroe. Nyan man ceurita jih. Jadi, oke, lôn lagu. Kiban? Lagu meudua boh teuk, nyoe ngon lôn awai. Watée darurat. Nyoe brat that poh darurat nyoe. Jadi meunoe ceurita jih. Gobnyan geumugée pisang. Nyoe kan, watée nyan kan? Ha, nyoe. Geumugée pisang. Meurumpok deungon Brimob. Itanyong gobnyan, "Apa itu, Pak?" "Pisang." Pisang. Pisang. Ya, yuk. 2000. Kok mahal yang di atas? Ini kepalamu, Pak. Jipoh. Itu pinggir dulu. Ini kepalamu, kepala awaknyan ya, Pak. Weh, kepalamu. Kok lucu ya. Nyang ban. Tanyong lom. Bapak udah kawin? Udah. Udah punya anak? Udah. Berapa anak? Anakku satu, anakmu dua. Ka jipoh lom. Pakri teupeue aneuk awaknyan dua, awaknyan saboh. Maksudnya, aneuk awaknyan saboh, aneuk mo keudua. Ka jilheueh-lheueh lam lueng, ikèe kuplueng mulai padang. Ya, ilheueh dara ku, nyoe, nyoe, nyoe kan, nyoe kan, nyoe kan, nyoe. Ureueng nyang mangat jijeuet punya ju. Dam lakèe bèk karu lé. Ilôn nyoe keuingat gata nyan. Jantongan. Ilôn pernah jaga malam, mak. Pernah jaga malam watèe darurat. Lôn awai lôn teubiet gampông. Jadi pergaulan lôn, lôn peugah jih bahasa Indonesia. Karena hana gampông. Sigoe lôn woe langsong keunoe jaga malam. Iboh ketua lom. Peureuté jaga ngon peureuté nyan. Hana geuteupeue meudroe geubri. Engkah aneuk buah lôn meutamong di awaknyan. Itamong awaknyan teungoh meu'en batèe. Tap tup tai tamong awaknyan. Yue taleuem yue neubatèe peuet ku peuet neu. Ék nam sidroe, ék limong, ék lhèe, ék peuet. Labah. Cok KTP. Jameun ék tabaca KTP. Peue kheun nyan, nomor KTP. Ék tabaca jameun, mandum ék, mandum jeuet. Besok ke kantor. Koramil ambil KTP. Yuba batée nyang tatalom meunoe. Ka teungoh meungoh jak teuk, na roh nyang na droe kan. Na cit. Jak teuk keudeh. Mantok trok Koramil, kon nan jih hôi trok keudeh. Dong baréh kamoe. Droeneuh ikeue dong, ikeue dong, ma, ikeue, ikeue dong. Jadi dong baréh kamoe. Ilôn ikot gobnyan. Ikot nyan ék nam. Labah. Lôn ék limong. Ngon lôn ék peuet, ék lhée kan. Jadi hôi teuk. Ék nam. Geujak gobnyan. Trak troh jak, plup geuculok ucon maté ék nam peuleumah, baru jok KTP. Ék limong, cukôp ipeumangai tanyoe, cukôp sakét até teuh. Ipeuet, oh ma-e, lampah. Pat teutom, eh? Hah? Cukôp sakét até teuh. Maka jih bék lé. Tameulakée bak Allah bék lé. Hale. Hale, biet-biet hale. Sabab meunoe, di awak tanyoe bét laén lom ceurita. Meuteue watée nyan, watée daurat, na jipoh. Tuha meutampai peurumoh dua goe. Ibeudôh nyang peugah bangai ureuëng kupi, kée peurumoh peurumoh meunoe bangga lom. Nam goe ibai poh. Kée tampa dua goe, itamah lom keudroe peuet goe. Bangga. Nyan hana malée teuh watée nyan keunong poh. Biasa. Biasa keunong poh. Kamoe agam, nyang keuh tameulakée mak neumeudoa, bék lé tanyan. Bék lé keujadian. Maté teuh. Maté tiyo teuh. Hana 20, seulamat nyan. Droeneuh taseulamat neulok lam lueng, eh. Ha, lam lueng droeneuh. Padum uroe lam lueng? Peuet, peuet uroe. Peuet uroe lam lueng nyang seulamat, Allah bi. Kan? Insya Allah tameulakée bék na lé. Oke, jinoe lôn kheun lagu saboh teuk rebonding jeuet. Jeuet, eh? Bang ada roh, yo. Hedang-hedang kudang ding, kucidang kuciding, oh baleueh takoh padi. Ka timoh boh ceuding, hedang-hedang kudang ding, kucidang kuciding, sinyak dara lawét nyoe model odiri bonding. Donya karab kiamat, peubuet peue nyang meuet, pakon hana taingat singoh leumpah hadeup, pakon bak buet nyang jahé ramé ureuëng meuet, tanda donya ka akhé, agama jiyuet-yuet. Macam-macam ta-eu teuka le tan nyang jeuet keu buet, aneuk dara pakai bajée ladôm ka deuh kulét pruet, ta-eu diôh diri bonding, óh tée tangieng seumodé, peugét gaya macam-macam, hana pike keu malée, hana teutôb lé ulée, laloe peutimang modé. Modé ka modé, hedang-hedang kudang ding, kucidang kuciding, oh baleueh takoh padi, ka timoh boh ceuding. Hedang-hedang kudang ding, kucidang kuciding, sinyak dara lawét nyoe model odiri bonding. Oke, saboh teuk nyoe ka bisu. Rinoe mangat na susu, kok ka bisu susu. Nyoe terakhir, lagu yang terakhir, maaf, maaf, bayang-bayang. Lagu yang terakhir. Naik keulapak kang mas puntung silodang, peuleupeu pisang nyang dikis-kis abu. Barô siuri dek ani tidak kupandang. Nasi kumakan kadang-kadang deungon teurasi. Apanya kris krus adus dilampus keubu. Hai purujak balu, aduh duh pajoh boh peuték. Kalaulah adik-adik sayang padaku, kubeli baju di Lueng Putu nyang burek katé. Kalaulah ada sayang sumur di ladang, bolehlah kami, oh sayang, menumpang mandi. Kalaulah ada umurku panjang, Mulod ke depan, oh sayang, berjumpa lagi. Inoe keumantong, jalan jeuet lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng dua lakée meuáh. Meunyoe na kata-kata nyang teusinggung peurasaan droeneuh, atau nyang hana mangat neudeungoe, nyoe lôn tuan lakée meuáh dari ujong ôk sampoe ujong gaki. Sigohlom lôn tuan treun, lôn pat mantong lôn dakwah, pat mantong lôn jak meudakwah, lôn na hajat. Lôn na hajat. Pak Keuchik, neumita aneuk yatim dua droe. Lôn jok péng 100 sapo, hajat lôn. Pat mantong lôn sabe-sabe meunan. Adak hana kumutang bak gob. Nyang hajat peutrok. Pak Keuchik, neupeuék aneuk yatim dua droe lam ubeut-ubeut. Hah? Lhée droe sipéng. Ayo, peugah aju peue meunan, teuma. Ilôn jak ék kubi dua droe. Hah? Oh, na aneuk yatim cit keunoe. Ya ubeut. Ya beutôi-beutôi yatim. Aneuk yatim nyang hana lé ureuëng chik. Beusaban ngon lôn, ilôn hana lé ureuëng chik. Ci eu Pak Keuchik, bék raya that yo ku. Nyang ubeut, ya inong-inong, ya beuet-beuet na. Ah, jak keunoe. Soe nan? Nyoe pura lôn peugah, lôn setiap lôn jak bak dakwah, lôn na hajat beutôi lôn jak, beutôi lôn woe, bék na gangguan bak jalan. Nyoe? Muhammad Iqbal ngon Muhammad Farid. Agam mandua. Ya, inong hana sidroe. Ah, Muhammad Iqbal. Ci keunoe nyan. Lalu nyan Muhammad Fahrizal. Hah? Oh, jeuet. Nyan mak nyoe. Mak beda ku mak ai. Oh, jeuet. Ah, son, abang. Keunoe? Keunoe, Pak Wa, Pak Wa lahu. Jangan takut, sayang. Ah. Hah? Oh, ngon abang, Pak abang. Ngon abang. Cok adik, abang. Cok adik. Neuk droe neukak keunoe ni. Ketika peureulée beugi ngon nyan ju. Mangat waba kan. Oh, neujok mi sama. Ah, keunoe dong. Neudong ju keunoe. Nyan lagée hana biasa. Nyoe kiban hana upu Pak Wa. Nak ni, nah, yah je lah, ya. Kayoi. Ya Allah. Hana puyoi. Jok mak lé. Jok keudroe ni bagah, bagah neutron keudeh, kakai klik ji, bang. Ton, ton cit. Awak ai peujeuet. Kan na peue tanyong. Mak lé, mak lé. Neumat laju, neumat, mat laju inan. Ah, nyoe beutôi-beutôi yatim. Ah, ayah hana lé. Treb hana lé. Neumat mi ka. Treb hana lé. 2 thon. Mak mantong. Kana lé tu laén. Alhamdulillah. Padub boh sinyak? Jeuet, dua jeuet. Lom nyoe jeuet. Nyoe ben peugah bagoe ni lagée leumo yapi. Ah, nyak, cikaeu lé, cikaeu ata ayah nyan sigoe. Kaeu ata ayah lé ai. Nisa. Lagée nan aneuk lôn. Nan aneuk lôn Nisa saboh. Nyang teumeunak-teumeunak meucito. Nisa. Yoi. Ka keuhom keudeh. Nyoe ka kon, nyoe seureukah, beuh. Seureukah lôn keu aneuk yatim, lôn meuhajat, beutôi lôn jak, beutôi lôn woe, bena halangan uroe bak teupeu, beuh. Nyoe jok keu jih. Ben cok droeneuh. Droeneuh eunteuk lam rupa dua, teunang mantong. Teuwoe eunteuk. Nyan neujok bak mak. Neupeugah bak mak, nyoe dari ayah. Gét lakée di, selamat. Ka na saboh lé. Oh, na lom, keunoe. Boh jaroe bèk bak ata nyan. Dong beugöt. Satu, satu. Keunoe lom. Keunoe lom. Ah, soe nan? Miet bak babah. Nyang ka, aku peugah meunyoe ék keunoe pasti grogi hana patéh. Jaroe peuleueh. Han ipo, han ipo. Na ka sokolot. Han gadoh, teunang mantong. Meuikat jih. Ah, nan soe? Muhammad Iqbal. Beurayeuk, beurayeuk. Muhammad Iqbal. Muhammad Iqbal. Glah padum jai gula? Glah sa SMK. SM. Meuikula na teupuléh trok keunoe. Peue gula kajak? Glah sa Ensen. Ensen, glah sa Ensen. Ayah mantong? Hana. Mak miet, miet mat. Hana. Hana. Mak mantong? Ka lheueh geumeukeue laén, mak? Hah? Nyang beutôi. Cocok, cocok, cocok. Hai, hai, buka, kaka. Beumeuseue nyoe, abang meuseue nyoe, bèk peugah-peugah bagoe. Meuseue. Lôn na cocok ngon ayah kah. Ayah barô, cocok. Keunoe ka, lôn kumat lé. Lah. Na cocok. Hah? Kamat miet, hai, kamat miet. Cocok. Cocok ju ka kheun keudeh, bèk malèe kèe ngon ureueng. Beuka hana meudalèh, hana meudalèh. Aman nyan. Ah, padub thon ka meuninggai, ah? Mak mi, padub thon? 6 thon. 6 thon ka na. Tameulakèe bak Allah, ayah beu lam syeuruga. Beuh, saban ngon lôn, ilôn hana lé ayah cit. Tapi watèe yatim lôn meusidroe na soe bi seudeukah. Thon 70-an hana. Meunyoe na padé 8 arè, tacok blang di keunoe, tacok. Ma 8 arè kan 15 ribèe meuramè péng. Jadi 6 thon tameulakèe bak Allah, ayah beutamong lam syeuruga. Ya bèk meulakèe ayah luwah kubu, sayang kubu gob. Hai tameulakèe luwah kubu, ayah tanyoe ka meugiseuk kubu gob tu kan. Ha, ubé-ubé kana, ubé nan mantong kubu. Tameulakèe mantong, ayah beuteurimong di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, beuteurimong beurôh lam syeuruga. Nyan mantong. Padub droe saboh rumoh? Peuet. Peuet. Padub droe agam, padub droe inong? Dua agam, dua inong. Nyan si mak-mak. Hana ma. Mak, mak. Mak, oh, dua agam, dua inong. Watèe ayah nyan, nah. Gèt, na jak glah mampeuet. Na teueng geupoh mak. Na teueng geupoh. Han. Bèk seuôt-seuôt mak. Beuh? Nyan meunyoe tanyoe seuôt mak, hana arti udép deh. Peue-peue nyang geupeugah mak, bèk peuéh. Bèk enteuk. Sigoe nyan ka cok jih that. Alah enteuk cok. Bèk. Jeuet, walaupun hana tacok, tajak yoh laén, ka geupreh sigoe uroe na dua. Hana desya teuh. Nyang penting, banyak kaya cok leumo sae pat lam blang, ka bunoe ka. Jeuet mak. Ka tem jak meuteue, ka jak yoh laén. Ya, jadi gobnyan hana beungèh, alah enteuk kujak, nyan bèk, beuh. Sayang, kareuna hana ureueng chik, tanyoe sama-sama yatim. Ikah mangat cit mantong mak, ilôn mak-mak talé ayah-ayah hana umpat. Ka meuninggai cit, ubeuet, ilôn kuturi tan. Ilôn hana kuturi ayah. Kareuna manyak, manyak meuninggai. Hana lôn turi kiban i, kiban puna keumeh keu peue hana, oh. Pokok jih lôn hana lé, mak hana lé, ayah hana lé. Ikah mantong na mak syukur cit. Beuh, doa mantong, mak, beu saba, beu geupreh lôn, beuh, na beuh. Na geujak meunoe. Nah, nah, na pakai HP. Keu meunyoe na ka jeuet WA lah. Oke, ka jeuet lagèe nyan, Dek. Ya nyoe cuma bercanda, cuma nyan saboh hiburan. Bèk cok keureuja até beuh. Tameulakèe mantong bak Allah, keuluwarga droe keuh beusehat sabe, mak beupanyang umu, beu peurayeuk awak kah, hai kak bèk lé meukawen beuh. Peurayeuk awak nyoe lé, bèk kada droe lé beuh. Oh, nyoe ngeulôh na ubu, ya bèk ngon awak laén. Ka jeuet lagèe nyan, Dek, silakan. Ha, na keu lagèe péng goe. Hai, keunoe. Memang jujur dah tinggi. Hai lakée, meunoe ka lôn kupeugah kubi seudeukah. Keujak na geuh eunteuk seudeukah lôn hana geuh. Nyan lah beutôi, beuh. Alhamdulillah. Nyoe cuma-cuma Bang Lahu hana péng laén, Pak Wa nyang na péng 100 ribée. Nyoe untuk jajan. Siuroe beuhabéh 5 ribée. Nyoe beuitheun 2 buleuen. Meunyoe geulakée lé mak, bék jok. Na geutanyoe. Nyoe bék bloe nyang hana manfaat. Nyoe seudeukah lôn nyoe bloe makanan. Meunyoe lakée mak 5 ribée, jok 10 ribée mantong. Hah? Dapat, jeuet. Nyan na geudeungoe kan? Peue nyang kupeugah nyan, nyoe bék ikeue lôn mantong. Peue nyang kupeugah nyoe beupatuh nyoe pat seudeukah dari Bang Lahu. Bék sampai eunteuk, meunyoe kuteupeue hana lagée lôn peugah, nyoe mingat keuh. Kujak lom keunoe. Ya, ban. Ha, macok aju. Bék sampai baroesa kan na kejadian, na kejadian baroesa. Baroesa na kejadian lagée nyan. Meunyoe ikeue lôn, yakin, jujur, meunyoe meulikot ka hana. Nyoe pat. Ya. Wah. Alhamdulillah. Putra ka kheun? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Takkan apa yang mungkin dengar geli? Kama na cai. Oke, terima kasih, Dik. Oke, keu umak nyang meutuwah. Ilôn lagée nyan droe, ilôn bercumbu. Ilôn galak, ilôn meunoe. Ilôn galak hiburan. Tengok lé hiburan awet muda. Di padang meukeureuom dan lagée tapé tu. Hanjeuet keubuet. Jadi, aneuk yatim nyang lôn dua-dua nyoe, kadang-kadang na kata-kata lôn tuan nyang meusinggung peurasaan, nyoe lôn tuan lakée meu'ah, cuma nyoe seulaku hiburan. Inoe keuh mantong, lanjut lôn sampaikan, nyoe sateuk geuék droe geuh Teungku Zakaria, ureuëng droe neumbée lhée dua, inoe keuh mantong, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Apa Lahu yang telah menghiburkan kita semua sehingga kita terhibur. Murun kalon brat terhibur, brat that-that. Selanjutnya, acara yang kita tunggu-tunggu, yaitu acara dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 27 Oktober 2025, bertepatan 1447 Hijriah, yang akan disampaikan oleh guru kita yang bernama Teungku Zakaria Al-Hanafi dari Aceh Timur. Kepada Yang Mulia Gurée kamoe, tempat dan waktu kami persilahkan. Jadi, lôn tuan sebagai moderator ataupun MC ingin mengundurkan diri, di mana ada kekurangan dan kesalahan, nyoe 10 jaroe di ateueh ulée lôn lakée meu'ah beurayeuk that-that. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Yang Mulia Gurée kamoe, tempat dan waktu kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi pengumuman bacut. Sumbangan daripada masyarakat Gampông Kandang, 650 ribée rupiah. Jadi, sigohlom lôn mulai acara dakwah, Jeuem ka poh 11 lewat. Meuseu teukeudi deungon lôn dakwah neuwoe, sigoe ngon neuwoe lôn baca doa. Sigoe ngon neuwoe lôn baca doa. Jadi, malam nyoe mungken nyang dakwah dikeue droeneuh, kon lah nyang utama. Nyang meunan. Berarti meunyoe neuwoe sigoe ju hana dakwah lé, langsong tabaca doa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشافعنا وذخرنا ومولانا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الطاهرين الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, banmandum pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubri keuseumpatan keupada geutanyoe nibak malam nyang beubahgia nyoe dalam rangka geutanyoe memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana mak dan ayah nyang berbahagia, ka neubri nikmat lé Allah berbagai macam nikmat serta rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dumna le na nikmat-nikmat Allah nyang ka geubri keupada geutanyoe. Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Seandainya taneuk bileueng nikmat Allah di dalam donya nyoe, sungguh han ék tabileueng dan han ék tatuka deungon rupiah. Dumna jai nikmat Allah nyang geubri keupada geutanyoe, beurupa nikmat mata nyang geujok lé Allah. Seandainya na mata nyan dineuk jak ureuëng dijak lakée bak geutanyoe bloe deungon hareuga ratusan triliun, maka mata nyan han mampu untuk geutanyoe peubloe, kareuna hana pat tagantoe deungon mata nyang laén. Beugitu nikmat Allah nyang geujok lé Allah keupada geutanyoe. Teuingat lôn dalam kitab Targhib wal Tarhib neukisahkan sidroe ahli ibadah nyang dimana gobnyan neuibadah 500 thon. Watée lheueh neuibadah 500 thon, keumudian neumeulakée bak Allah, "Ya Allah, lôn ibadah 500 thon, ya Allah. Jadi uroe nyoe lôn meulakée bak Droeneuh, ya Allah, beumaté lôn dalam keuadaan sujud keupada Droeneuh, ya Allah." Watée nyan neukabulkan doa oleh Allah. Meulinggai sidroe ahli ibadah nyang ibadah 500 thon keupada Allah, wafeuet neuwoe bak Allah. Watée ka wafeuet neuwoe bak Allah, keumudian neubeurhadapan deungon Allah. Watée ka beurhadapan deungon Allah, neukheun, "Ya Allah, Lôn tamong syeuruga kareuna rahmat, deungon kareuna ibadah lôn keupada Droeneuh, ya Allah." Maka watée nyan neukheun lé Allah, "Wahai ahli ibadah, ibadah nyang ka neupeubuet uroe nyoe han sép ngon tabayeue peue nyang ka Lôn bi." Kareuna sidroe peumuda teuseubut, beliau geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, apabila lôn nyoe neuibadah neubi teumpat keunyamanan, ya Allah, di mana teumpat nyan, yaitu teumpat nyang hana keuramaian ureuëng, ngat mangat lôn beurubudiyah, beuramaliah keupada Droeneuh, ya Allah." Maka watée di saát nyan geupinah teumpat lé Allah bak saboh pulo, nyang pulo teuseubut jauh ribuan kilometer daripada daratan, hana meusaboh makhluk pun nyang jak keunan keucuali gobnyan disinan bak guha nyan. Keumudian, watée di saát watée nyan peutamong dalam syeuruga Allah, neukheun, "Ya Allah, lôn tamong dalam syeuruga kareuna ibadah lôn keupada Droeneuh, ya Allah." Dudoe geukheun, "Meunyoe memang han tatem tamong gata dalam syeuruga kareuna deungon rahmat Lôn, hana masalah. Meunyoe kareuna nikmat nyang Lôn bi keupada gata han tatem tamong syeuruga, hana masalah. Maka uroe nyoe tamong dalam syeuruga deungon amal gata, sigohlom tamong tapeurtimbangkan dilée amalan-amalan." Geucok geutimang amal deungon nikmat nyang geubri lé Allah, tingkat sineuk mata. Sineuk aneuëk mata nyang na nyan geutimang untuk tamong dalam syeuruga, teunyata leubeh brat geuhon mata daripada amalan nyang 500 thon. Watée nyan geukheun lé malaikat Jibril, "Wahai ahli ibadah, ureuëng abét, gata han tamong dalam syeuruga Allah deungon gata tapeugah ibadah 500 thon. Tingkat mata nikmat nyang geubri lé Allah gohlom ék tabayeue. Keumudian nyang keudua, gohlom nafah nyang tatarek lé geutanyoe uroe malam, di mana lam saboh pulo teuseubut lôn peutimoh daripada ie nyang jiteubiet bak teungoh laôt nyang mustahil ie tabeue, tapi lôn peuteubiet ie tabeue nyan untuk ngon gata jieb. Keumudian alheueh nyan, lôn peuteubiet boh deulima atawa boh geulima bruek nyang jeuet tapajoh lé gata sambilan gata taibadah keupada Allah. Gohlom ék tabayeue ata nyan, maka meunyoe meunan tamong dalam neuraka, gara-gara meuharab deungon ibadah 500 thon dapat tamong syeuruga. Artinya, nikmat Allah nyang ka geujok gohlom mampu untuk tanyoe balah agar geutanyoe tamong dalam syeuruga Allah. Maka raseuki nyang geubri lé Allah keupada geutanyoe geubagi-bagi bak limong boh makhluk lé Allah. Bak limong boh makhluk nyoe, bak limong boh golongan nyoe geubri raseuki lé Allah beurupa nikmat Allah. Nyang peurtama geubri raseuki lé Allah bak ureuëng kaya, nyang keudua ibadah bak ureuëng gasien, raseuki bak ureuëng gasien. Keumudian geubri raseuki bak para peujabat, para umara, keumudian geubri raseuki lé Allah bak ureuëng nyang ibadah, keumudian geubri raseuki lé Allah bak ureuëng, yaitu ureuëng nyang beurilmu. Nyang peurtama raseuki ureuëng kaya, lheueh geuseumayang wajéb lé gobnyan, maka bék geumeulalée deungon wajéb nyan lé gobnyan. Lheueh seuleusai meulaksanakan keuwajéban gobnyan beuzikir keupada Allah, nyan ureuëng di sampéng rumoh nyang deuk-deuk troe, aneuëk yatim di sampéng rumoh, maka lé gobnyan harus memberi makan kepada aneuëk-aneuëk yatim nyan, harus memberi makan kepada ureuëng-ureuëng nyang gasien. Kareuna ureuëng nyang kaya bahkan bangga geuék waji meu-ulang-ulang goe, geukheun bak ureuëng lom, "Ilôn alhamdulillah, kôp le goe ka lôn ék waji, bahkan meuploh goe ka lôn ék waji." Teutapi aneuëk di sampéng rumoh, aneuëk yatim, ureuëng gasien, hana tapeureumeun, maka geupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, peundusta agama. Nyang kaya geubri hareuta lé Allah, aneuëk yatim iteumé deuk. Peundusta agama, hareuta geubri kaya lé Allah, ureuëng miskin meurajalela, hana tapeureumeun, geubri hareuta lé Allah, teutapi tidak menyumbangkan pada agama Allah, geubri hareuta lé Allah, tidak menyumbangkan pada kebenaran, bahkan menggunakan harta pada kemaksiatan. Maka dengan sebab nyan geupeugah, bisa nikmat itu menjadi nikmat, bisa nikmat itu menjadi kufur. Imtisalu awamirillah. Ingat kepada Allah. Tajunjung peurintah Allah, peue nyang ka geupeurintahkan lé Allah. Maka harta nyan adalah amanah. Maka dengan sebab nyan lé geutanyoe bisa menjadi penyebab tanyoe tamong syeuruga Allah, bisa menjadi penyebab tamong dalam neuraka Allah dengan kaya nyang geubri lé Allah. Kemudian yang kedua, dengan sebab pangkat, maka dengan pangkat nyang geubri lé Allah, di mana pangkat nyan tapakék bak keubaikan atau bak keuburukan. Jika memang geutanyoe lheueh taseumayang wajéb, lheueh tameuratéb, bék tameulalée ngon ratéb akan rusak nanggroe, akan reuloh nanggroe, akan reuloh agama, maka dibutuhkan umara, dibutuhkan pemimpin yang harus menandatangani. Baik itu dalam kebaikan, innallaha ya'muruna bil adli wal ihsan, peubuet dalam kebaikan, peubuet dalam keadilan. Itulah pemimpin yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan pangkat dan jabatan nyang na bak geuhnyan, itu menjadi sebab geuhnyan tamong raseuki, dan dengan sebab pangkat dan jabatan nyan menjadi sebab geuhnyan akan baik dan buruknya kelak di hari akhirat. Kemudian yang keulhée, ureuëng nyang ahli ibadah, ureuëng nyan, ureuëng peuudeb meuseujid, ureuëng peuudeb meulasah, bék geusibok droe deungon keugiatan-keugiatan nyang laén. Sibokkan deungon solat berjamaah, sibok geuhnyan deungon menghidupkan masjid berjamaah, sibok deungon mengurus masjid dan meunasah. Ibadah geuhnyan, bék geumeulalée deungon nyang laén. Keumudian nyang keupeuet ureuëng nyang além, raseuki geutanggong lé Allah. Silahkan gobnyan lheueh geuseumayang wajéb, geuseumayang sunat, geumulang kitab-kitab Allah, geumulang huköm-huköm Allah, supaya bék jahé manusia, supaya bék bangai manusia, supaya teuseulamatkan manusia, seuhingga jeuet keu seubab ngon geuh na iéleumé gobnyan manfaat untuk dunia, untuk manfaat untuk akhirat tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keumudian nyang keupeuet, nyang keulimong, ibadah, yaitu ureuëng gasien. Gobnyan lheueh geuseumayang wajéb, bék geupeusibok droe ngon meuratéb dalam meuseujid, kon han jeuet meuratéb. Bék geupeusibok droe dalam meuratéb, aneuëk peurumoh deuk di rumoh. Aneuëk nyang na tanggong jaweueb di rumoh deuk, gara-gara gobnyan geuduek geumeuratéb i meuseujid hana geuwéh-wéh. Lheueh geuseumayang wajéb, woe jak ceumangkui jak mita raseuki. Artinya, rahmat dan raseuki ka lheueh geutanggong lé Allah. Beurbagai macam jalur. Uroe nyoe geutanyoe bék cemburu deungon raseuki gob, bék cemburu deungon nikmat gob. Kareuna meunyoe geutanyoe cemburu deungon nikmat gob, payah takalon keukurangan bak gob nyang harôh tanyoe cemburu. Meunyoe takalon uroe nyoe geutanyoe takalon nikmat gob leubeh beungéh geutanyoe, iri geutanyoe, maka harus iri juga deungon keukurangan ureuëng laén. Bagaimana mereka yang lumpuh, kiban ureuëng nyang capi, kiban ureuëng nyang buta, kiban ureuëng nyang klo, kiban ureuëng nyang meukeunong peunyakét kulét dan sebagainya. Kalau kita iri dengan nikmat mereka yang cantik, dengan kaya, dengan pangkat, dengan jabatan, pakon han iri geutanyoe deungon ureuëng-ureuëng nyang keunong peunyakét, nyang gasien, nyang deuk-deuk troe, nyang diéh diyueb tutoe? Maka oleh karenanya nikmat nyang ka geubri lé Allah ini kita pergunakan. Kemudian nikmat Allah han ék tabileueng. Seulaweuet dan saleuem keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang taperingati Maulid nibak malam nyoe. Kemudian nyang ulôn tuan hormati, nyang ulôn tuan cintai, kepada seluruh kaum muslimin muslimat, kemudian kepada Pak Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat nyang na dalam gampông nyoe. Kemudian nyang ulôn tuan cintai, ulôn tuan hormati kepada seluruh panitia nyang ka telah menyukseskan acara nibak malam nyoe. Jadi singkat mantong, nibak malam nyoe peunyanyi ka lheueh neumeulagu, kemudian juga apalahu telah melawak. Artinya, nyang neupreh-preh uroe nyoe bukanlah ulôn tuan. Jadi ulôn tuan hadir nibak malam nyoe untuk lôn baca doa. Jadi mudah-mudahan taleueng jaroe mandum lé geutanyoe, tameulakée bak Allah, tawoe geutanyoe beuseulamat iman donya dan akhirat. Inoe keuh mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, jinoe neuleueng jaroe mandum. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeuamphon desya kamoe, desya uroe, desya malam, desya deundam ngon syedara lingka. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeuamphon desya kamoe, desya até, desya até nyang sembunyi, nyang tersembunyi, amphon ya Rabbi sekalian desya. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeuamphon dua ureuëng syik kamoe nyang ka susah payah neupeulahé, kamoe nyang ka susah payah neupeususu kamoe. Ya Allah, gohlom ék kamoe balah ié susu keudua ureuëng syik kamoe. Ya Allah, neubi keuh, ya Allah, seulamat iman ureuëng syik kamoe di alam barzakh. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, hana palaén kamoe meulakée, hana palaén kamoe meugadée, hana palaén kamoe lakée tulông, ya Allah. Neubi, ya Allah, seulamat iman kamoe watée muwoe bak Droeneuh, ya Rabbana. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi, ya Allah, keudua ureuëng syik kamoe meujeuet keu ahli syeuruga, ya Allah. Neubi, ya Allah, gurée-gurée kamoe, ya Allah, beujeuet keu ahli syeuruga. Neubi, ya Allah, peumimpén-peumimpén nyang adé, ya Allah, nyang neukirém keupada kamoe, nyang taát keu Droeneuh, ya Allah, nyang sayang keu kamoe. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك